European Union is very proud to bring to Timor-Leste for the first time ever the celebration of the Music Day. Timor-Leste is now joining a number of countries around the world that are celebrating music on the 21st of June. It's a good opportunity to bring some of our European culture to Timor-Leste, but also for Timor to show that music is also important and to share with us this very important event. So we are celebrating this in a very cheerful atmosphere, and we do hope it will become an international event every year in Timor-Leste. Festivál múzika ne'ebé iha lian Fransa dehan katak Fête de la Musique, ne'e mak eventu múzika internasionál ne'ebé boot liu no gratuita iha mundu. No eventu ne'e orijinalmente lansa iha Fransa iha 1982, no agora daudaun sira selebra ona iha nasaun 108 resin iha mundu tomak. No orsida kalan sei iha artista 100 resin mak sei aprezenta. Festa múzika iha Dili sei organiza husi Uniaun Europeia no Governu RDTL, no kolabora ho Institutu Fransés iha Timor-Leste no Ivicom. Mai ita bá asiste. Oinsá ita-boot nia hanoin kona-ba kolaborasaun ne'ebé ohin ita-boot sira foin halo hotu ne'e? Ita-boot iha komentáriu ruma kona-ba ida-ne'e? Ha'u hanoin buat ida-ne'e oportunidade ne'ebé mak di'ak tebes, tanba buat ida hanesan ne'e nunka akontese iha Dili laran, ou Timor laran tomak ha'u la hatene. Mas buat ida-ne'e ha'u sente buat foun mai ha'u. Sente kontente tebes, tanba foin primeira vez halo kolaborasaun ho mana Ferry Cross. He plays really good rhythm. He's fantastic. Ha'u hakarak fahe ha'u-nia talentu ba feto sira, katak feto mós bele iha múzika aliran oioin de'it. Timor mós agora iha minat barak kona-ba múzika. Mai barak hanesan ne'e ha'u sente kontente tebes. Oinsá ita-boot nia hanoin kona-ba festa múzika ida primeira vez iha Timor-Leste ida-ne'e? Ha'u orgullu boot tebes, ha'u mós hanesan ema musisi ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan kolaborasaun ne'e di'ak entre musisi Timor hotu, atu promove múzika ne'e iha indústria múzika Timor-Leste. Ha'u obrigadu barak ba iha Uniaun Europeia, no mós husi Embaixada Fransa ne'ebé mak halo eventu ona ida-ne'e. Festa múzika agora remata ona, no ha'u espera katak ita-boot sira haksolok ho eventu ida-ne'e. No ikus ami la haluha atu hato'o ami-nia agradesimentu ba públiku, organizadora no mós ba artista sira mak ne'ebé mak partisipa ona iha kalan ida-ne'e. Mak ne'e de'it, adeus. Festa da Música, eventu ne'ebé furak, ne'ebé ita halo pela primeira vez iha Timor-Leste, ho partisipasaun husi múzikus barak, eventu importante ida-ne'e liga Timor-Leste ho países membros da União Europeia, liuliu ho mundu tomak, hodi selebra hamutuk ita-nia umanidade komún. Espera ke iha futuru ita sei selebra barak liután, ita sei halo eventu ne'e tinan ba tinan, ita hotu sei hamutuk selebra múzika ho múzika.